Laizing ni, February ni 5. Tuni a ding Hebrew a lian 4, a neu 1 pan 4, a neu 6 pan 7, a neu 9 pan 11. Tua ahih manin a tunga thuman lohna nam tawh a pukkha kuamah i om loh nadingin tua tawldamna sung i lutzawh nading hanciam ni. Hebrew a lian 4, a neu 11. Thaksuaksak tawlngakna. Suahni pawi kibawlna ah kum 5 gual Mia in Lungdam Suahni cih lasa, kekmoh ne, khuttawite a hong a lawmnu en cih bangin nuamsa hi. Kimawl dingin mi khempeuh a pualam a pusuah teh Mia in a nu kiangah ciahta ni ci a, inntekte kiang kihilhin ciah uh hi. Mawtaw tawh a paikhiat kawmun a nu in Mia kiangah, "Tuni bang nuamsa pen?" a cih leh, "Tu-a i ciah pen," ci hi. Lamkawi a tun ma-un ihmu suk pah hi. I gimlam i theih loh hangin pumpi lungsim lungphawnna cihte i tawlngak theih ding kisam hi. Pasian hong piak tawldamna cih khat om lai-a, tua pen Khrist hotkhiatna thu hitaleh, Khrist ading upna tawh hong nungtasak zo kha tungtawnin hong pai nisim kha tawldamna hitaleh, tuate nih i san ciangin a kingah hi pan hi. Pasian a muangte in mong nei lo Pasian ompihna, ciangtan nei lo a vangliatna, a kamciam kipte tungah i kinga thei hi. Singlamteh tunga Khrist hong sepsakna tawh hotkhiatna i ngah a, a cingtak ama nopna sungah i tawlnga thei hi. Tuhun le Jesu hong pai kik hun cianga a kicing ding Pasian tawldamna i ngah kha thei hi. Laigelhpa in Pasian tawldamna sung a lut mi peuhpeuh nasepna pan a tawlnga khin ahi hi, ci hi. Khrist sungah bittaka omte in amah muangin ama tungah i kingak ciangin lametna tawh kidim, a niamlut nuntakna le a etlawm thumanna i nei thei hi. Zanni tuni le a tawntungin hong thaksuaksak tawldamna pen amah Topa bekin hong pia thei hi. Upna tawh na ngah hotkhiatna na muan theih nading ahi a, pumpi lungsim kiphawnna le lungsim ngaihsutna lamah nisimin tawldam thei ding ahi zong tha hong bangci piak hiam? A beisa in Pasian kamciamna sungah na kingak theih nang bangin hong dal hiam? Ciamkip Pasian, tawntung ka tawldamna nong hih mahmah ka lungdam lua. Amen.